Ibintu bikeke. Keza. Ibikeke. Keza. Kalisi. Mbarira mwana none ibi vyahora bimufata hari Bujumbura. Mbabarira. Bise nkuvuga ko. Ndeke. Deke kukubanza ivyo mwana wanje kandi ari bamuzananye. Mbona ko mushitsi ubunyene bigaca bimufatika ngaha. None byari byo bwa mbere bimufata. Ngo sinuzumva imbabazi kweli. Ahaje tuva muri byo muhanda vuga. Reka ntiwosaba imbabazi umwana wanje Keza ameze ku uyu nawe ye. Listen. No. Keza mwana wawe humura ntacyo bamwana ntacyo babona Lise yicaye ngaho ntabwo usikinjira mu nzu Keza imigeri ibiri nitereka ndagusabye kuri cakuzanye ureke kuja mu by'abahoro uzapfa nk'iri cakuzanye utagishitseko ibyo navyo bije gute ninaje gukora akazi cyosiga ko ntakunda Keza abahungu bino burabazi abahungu biwe nje nabapfukiyemo ndabazi ariko je ntibuza bambesha kubera ndabazi ndagusabye mwana wa mama abahungu bino Bujumbura ntabahuriye n'abahari ruguru bazokugirira nabi usange n'icakuzanye utagishitseko babarira utekanye arakaza umugenzi wanje ndaguhanuza kenshi ariko umunsi sinaje kuguhanuza ahubwo nje kukumenyesha ko mfise umukunzi urukundo nkunda Lise nta
kintu kimwe cyoroherika rungezaha wenyine nunana umva rwose seka keza mwana wa mama mbabarira kukwinjirira mbabarire rwa ariko ko kuraje nzagira umugisha umeze neza ushitse mu rugo amahoro none mu rugo basanze bakomeye n'amahoro si amahoro bimeze gute okay umviriza ejo canke hirya y'ejo tuza kukuraba mu rugo tuvugana kandi bandanye wihangana ndakwinginze umbwire ico gukora je numva narengewe turagira gute nari simwe ndatahura ibyo ndimo kano kanya sinzi ico gukora sinzi ngo ndabo wande ndiko ndibaza ngaha ku gatumba aba banyu baratubona gute ehera ngiye gucika ikivume humura ibinaje ndabirimo kuko nije nawe ndazi neza ko ibintu tuzobicanamo kandi bizohera bifise igihe abana banje basuye kubonana kwe kandi ndabona bishimanye nibyo gushimira Uwiteka ahubwo ahabwa icyubahiro kwe
keza je ntazambaye sije mwenye ndashitse ngaha kuva urya musi nterefone nukuri umutima wanje ntiwatekanye narinje numva ikibazo ufise arakaza aka kanya tuvugana je sinditahura ico ndico sinzi ko ndi kivume sinzi ngo ndi iki na jewe ubwanje sinditahura bisobanuye iki? urazi ko rise nari musaza wanje w'amaraso sa rise ni musaza wanje papa umwe mama umwe mviriza rero bandanya wihangana imbere ya byose uri gutegekanya iki? nanje ubwanje nta kintu na kimwe ndiko ndabona ariko uko vyogenda kose inda sinshobora kuyikuramo umwana wanje w'inzirakarengane ntawe nzokwica nzomuvyara hama ndamurere ica mbere ndagushimiye ubaye intwari y'umukobwa kuba utemeye gukuramwo umwana wawe ndabigushimiye cane kandi ubandanye wihangana ico ndakwemereye kuba hafi muri buno buzima ico uzokenera uzompamagare nzokora uko ashoboye kose ndakube hafi. arakaza urakoze cyane ndagushimiye cyane rwose kiyo waraje numva abantu bavuga ko waje sinigeze ndabyemera cyane usubihuse kuza umazeyo amezi 2 juza